Praise the Lord. Praise God for bringing us this evening. Hallelujah. We could be out there enjoying the sun, but there's plenty of time for that. But we're able to go and enjoy outdoors. But for now, this is where we need to be. Amen. And I know that God honors you being here, especially our young people and our young children. God bless you guys for being here. God bless your parents. In Psalms 122 it says, I was glad when they said it to me, let us go into the house of the Lord. Amen. Salamu salamu Deus rumah dan kuafai kuetasi. No fiafia no walato fai maya tiau. Tato teo ina falio yeo amene. We are here today, and I know we'll tell you Eleo my tato on our the praise team for Pastor Yumi, but we're here just for God. Amen. We are here for one and only reason, to praise God. We ask that you will please rise with us as we start our evening, as we glorify God. Praise the Lord. Hallelujah.
Mātou whāwhitai le tua le lea o noa mātou le lia le lie. Ai ai foi, ui alo whatawhai tauranga le tua mātou wharamai te tonu le lie. Mātou mai mātou te mātou le mi inga ma le whapanu ma le whāwhitai a te moe le tua. O lo roa lofa ma roa ma le lei le tua i a te mātou. Mai lava le tae au le tua se iau ma le nei le fiani le lie. Mātou te mi ia oe le tua ma whapanu ina lo suana lo mātou tamai. Awai siri siri lava oe siri siri lava oe lo mātou tamai. E au ia te mātou na mātou mi ia oe ma whapanu ina lo suana. Awai na le se noa oe le tua mātou te leo mi mai le nei pōno mātou tamai. E ui lava na mātou leo whātasi ma mātou tamai whare angana le tua e muli tina o le noko ialo. Ai mātou whātai le tua e uana le lei le tua. O mātou maua ai le wanoa le lie. Mātou te apatu ai le mi inga ma le whare le tama i ata oe le tua. Mātou te patu patia oe le tua. Mātou patu atu le tua. Le paia lama oe le mātou tamai. O mātou takasi le tua o whenga moena. Ai maiso tina ma tamai maiso mātou whanau le lie. Mātou patu ai le mi inga le tua i ata oe. Mātou te tāgo le tua i lau pio. A pio mai lua ngana maia le tua kai tō lua mai mātou whai au na oe ana maia. Le se poto le se iloa na wawoka tamai. Ai whana mo lamo i mana lua ngana maia le tua e. Ia i pēro ana le rei whamanuia le tua i lau whanau le rei whiama. Iso angai mai luma wana lu mātou tamai. I whapena whataku mana manuia whakoe le mi inga. Le whamanu mai whaftai a te oe lu mātou tamai. Anga le rei le tua i eo ma mai koe o ngasi ngasi le tua te tono mātou wa inga. Ia i pēro ana le rei le tua i lunga i a te lato. Mai o lato whamaro mai le tua le rei o whiapi le tua e. Ia i pēro ana le rei le tua i lunga i a te lato. Ma mawhanaina o lato loto lu mātou tamai. Anga le rei la o gona i a mati ma le nofo i alo lu mātou tamai. Ono se taspo i o o sa mātou ngāna rue. Sa mātou whaiwai le whatasi le nei o lama lu mātou tamai. Ai mātou te warau i a te hoi tamai. Ka mamana whana i loto whina alo. Ola whanau lu mātou tamai. Ai maise o i tina mani ka le sia lu mātou poli ie. Ia i pēr le tua la whama whanawhananga i lunga i a te lātou lu mātou tamai. O le mātou te tālo le aleni ie, wani o mātou se, mani o mātou whare i tōku tamai. Whamole mori sausauina i mātou i toto o walo Jesu Kiriso. E mama ngalo ai mātou lo mātou tamai. Whama ngalo i mātou le tua i me mai ai o mātou mata. Ai maise le tua o me mātou foi ai o mātou roto lo mātou tamai. Whamole le tua. Angale le mai wha ngalo mai le tua i unga i a te mātou. Ia i lau whaunga le tua i nei whiapi whakolomo la whanau. E furu mata mai le tua le ia i pero wanga le le. Lau whamuriana le tua i unga i a te mātou le tua i nei whiapi. E mātou ta ape le tua mātou la mona ina le mana lo wana paia. E a wanga mai lau o fiona le tua e au awina le nei koro mātou tamai. O le mātou te tālo le whamanuia le worship team o vi inga le tua. Mātou whanere i ngai oe le tua. Au wai le lei lawa oe lo mātou tamai. O le mātou te tālo le ia la tūro sukapa. Me se i o le whawamai whakapau. Amen, amen. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Kalau mai dalam percaya, itu setiap dia dia oleh asal itu sih, membuat Timoteo tak betul, mau mesej, orang macam tu dia. Buon fatalo fatto da rosso le go
talo fatu le sua famana maro Yesu Kristo mama tina mais foi na etapa final de fiaf mais foi na ona ma tua talo fatu ya tua ma tua fa nana nepo sua famana maro Yesu Kristo lamen datu bala datu no sesio no le fa le lotu a ma ta tono lo dia pela suna ma tua ya mais foi mai datu mafutano ko nepo wainga ya meise lava o tatu kalesia o le mea sile o le tāua o le maua lo wa vanoa. Praise the Lord. Whaftai lo nganga sangi mai nei po whapinana tatu o mai whafo i le vi inga ma le whaftai le atua. Ya sua lau tusi mo moti mo teo mta upu tonu. Tonu e awa o ina soo fo i tatu whaifi au nei mta upu. Ya o te tonu lava e Yesu tāua ya te oe mau nei a fiafi. Mua Timoteo mta upu tonu. Ai mua se e whangata mai whai upu e wha. Ia whasolo ale i lalo tātou mta upu nepo. Whai umaulau tusi tātou whai tau mai ai ia. Upu moni le nei. A whai e nau se tasi le whaiva o le epikopo. E manao o ia i ngā luenga le le. O le nei e te tau i le epikopo ia le matau le angaina. O le whai a vai le whapine i tō tasi. O le mātala. O le whaauta. O le a mio le lei. O le a lofa i tangata ese. O le na whaia o na awa o atu. Le se inutele le waina. Le les fast. O le pule ilo na lava a inga. O le isu stai mai o ia na whanau ia te. Amen. E whamdia le tua whaitawina na na whiong pa ia ne fiafi. Stato tu spe palangi whamulmole whaitau mai. E mua e tau whaipoe whafa mulmole. This is a faithful saying. If a man desires the position of a bishop, he desires a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous, one who rules his own house well, having his children in submission with all reverence. Yeah. For it, Whaftai rawa mil mo le whaitawina le whiong pa ia ne fiafi. Ole au tūpo se manatu mo i tātou ne fiafi. Ole vala awina o taitai mo le tala le lei. Ole vala awina o taitai mo le tala le lei. Pei on tātou whaitau atu i la whiong pa ia le atua ne fiafi whapea. Ole upu moni le nei. A whai e nau se tasi le whaiva le epikopo. E manao o ia i ngā luenga le lei. O le mele o le whaiva e leo se mea whaingo fie. Tātou ia e whangota e leo se mea whaingo fie. A o le whātusa ia e le apostolo le tangata e taua o le epikopo. O le whaiva. O le whaiva e leo se mea e te lakuroa whailoa e saulo i uka maria. E alu le kaimi o e whangoka. E kofu i lalo lo ulu. E kofu i lunga o vai, lunga o vai. Ka kou ia malama ni mele o le whaiva. Leo kau kala koe, leo kau kala le ofe. A leo kau kala le whaiva le molu i lalo. E whapena le lei ale mele o whatusa e le apostolo Paulo le tangata e nau i le whaiva o le epikopo. Amene. Rona winga, e leo le taitai o le au karavou po le taitai o le au ngā sā. A o le epikopo po o ia o le taitai o le kānesia. Amene. O le epikopo no winga o le au ona le atua. O ia le nā, le whai mai le whai whiong pa ia le atua. Mai le upule nei, a whai nau se tasi le whaiva o le epikopo.
o ia te ia fo ngaluenga lele ia te ia ngaluenga lele lona winga o le tele o tangata e nau tele mele le kopo ameni praise the Lord ana e tau o tele le vala wino o tangata i le tulanga leo o le taitai tonu se kalesia a tonu e te alu la onga po le alawa le me te alu iai e te alu la onga ina ia e maua mai se poto po se awa onga e te tau ana e whaia a o lea o whai mai le whiong pa ia le tua o le tangata o le kopo e manao o ia i ngā ruenga le lei ameni e manao o ia i ngā ruenga le lei whamai o le nei e te tau le kopo o na le matau le ngaina we vai o le tele o mea ia e nau ia le apostolo Paulo e wha matala pe au ili mai a tātou whanau o le atua e le ngata i ta maa au tina fo tina e nau le kopo pol tina e nau e a vea o ia mataita ameni o le la whai mele whiong pa ia le atua e te tau lai tangata lea o na le matau da ngaina nonga winga tauna lelo lo prade po lo tala lo tangata tono lo ainga lo na winga pe te tau ona baba ai le ia le tangata tai i le tangata le wa ve mai kopo a tonu e wa fa akumu sa application ai le saingia ya pe saingia fe au longa winga o la ia proper amen e ia il problem ngai ai amene e ala o le sengi a o me le o nga lai ai pe o la fa poiponga pe o fine por tamaloa amene o le faise au e vava ai to ai tu langa ia ana e sau te tu o tu lunga i e le se me fengo fi pe no fa yati at o le favor me le o le faise au e su ele upo le atua e te talo ia le kai me ua i lalo le ulo fai au ka kalo mo ka ko ameni no winga ta ko ke mo uma ala e ala fai au ameni e mo boy uma le kalesia ala so su e fai au ameni na foi que ai le lei fai au ameni aisha nau ina ia faolaina tangata e nau le au na le tua ina ia mau e tangata le ano moni o fina ngalo le tua ia o ne matau da ngaina amene ale le ia lo ngoa ia me fai ngo ka sangi lo kus amene anga me anga su le ia anga le fe me le fe pa ia le tua mai ole tane e tasila na ba amene a fai o fai poipo se finge ua fai mo mosko lua ele nei pa fai ele fai poipo a o fai poipo a sau lat fi fai au o ye le sai ngia la ya amen ia mal malam le ta to mele praise the Lord a fai ele fai poipo that's good that's okay a fai poipo o mar fine le a fa pe ke sau e va va ye ku fai au i me ia e ka mai i longo winga lai le saingia ulo kus te ave ia lo ngoa fa kai mo ngai kai praise the Lord e te tau lai tangata ona le matau da ngaina na ta tu te baba ai e fiong pa ia le tua o le kopo fa mai le matau da ngaina o le faia vai fine to tasi o le matala o le matala o le fa utauta anga so se mea e faile au ona le tua por tangata o mana o mia e nau no roto i le mele o faite au no winga e te tau ona matala anga i makala fai au mea umala be vau ai tono le kalesia o fafuatu o mea e le fa alongo iai so se mea e faile au e mea mauti no le lei amene mea mauti no le lei o le mea mua la tatua onga nefiafi o le nau o le tangata le favor le kopo amene e sili atu le kopo lo sesia me i lunga atu ana o lea ua ave fa aloalo kato watu nuu i le tangata e vea o ia
mawhaiwhia. Praise the Lord. Luna winga lai te tau ia te tātou ona le matau le ngaina I tātou. Mai o le whai a vare fine tō tasi, o le mataala, o le whautauta, o le a mio le lei. Amene. E le mawhainga ku wakwe au auna le atua pe a whai ke misi aso uma. Aso lulu as whaleile, aso uma whainga luenga le atua, e mea ngai baba ai ai whaiwhi. Amene. A whaia o tangata le lei lo ngoa ma me te whaia. O lala me la le saingia. Amene. E saingi. Anga o so tangata nau me le o le whaiwa le o whaiwhi o teita. Amene. A tonu foi sa o manatu au ia o te le a vea ma tangata whaia o le upo le atua e o watu nisi tangata. Sa ngalo ia tea. Ai whaftai le atua wheleu ina le anganga o tangata. Tātou nā tō whasusu au le atua sau e whatupu. Amene. Sau le atua e whatupu. Po le hala wale whenga tāo tamal teine e nau le loto mātua ina ia whaolaina. Praise the Lord. Luna winga e te tau ia te tātou ona a vei tātou matangata ea e le matau le angaina. Praise the Lord. E le matau le angaina whamai o le whautauta o le a mio le lei o le alofa I tangata ese. Oe vaila o le mele o le winga o le tangata e nau I le whaipo le kopo. Nunga winga, tanga kai makaala, tanga kai a mio le lei. So se mea lava e whai o tangata e nau lona loto I le whaipo le kopo. Anga iei kanga kai whapenga a le sa ingia e whaifi au lang api kes whape. Oh, lan mo ku. Amene. Alai lo le leia e whaifi au. Praise the Lord. Nai lo le leia e whaifi au ngaka. Ka ko uma e ia siro va ai e whaifi au. Ka ko me whai kongo le kāresia e lo le leia e whaifi au. Le kangaka malanga me whai. Ngaka malanga me whai le aso, mare aso. Amene. Luna winga la, tau la on tatou nau yai. Ia uangi whapea o vāoa ko kire fia whaiwhia. Le ai, tangata I nau I whaivo le kopo. No winga te tau nā mio le lei. Amene. Whai a vare fine tō tas. Amene. I mataala. Tangata I mataala I mea uma so se mea tono le ngā ruenga le atua. I mataala au ona le atua. Po tangata le nau e fia whaiwhia. Amene. Praise the Lord. Amene. Te lo e hingi so tātou ia lala mai lalo e avea mwhaiwhi au. Amene. Praise the Lord. E iei tangata o tau e avea mwhaiwhi au pe avea o tau maoao pe avea mati a kono I te tonu ane ngā ruenga le atua. Wa kako mai umala whaiwhi au a hoi whaia au a whaiwhi au. Amene. Lona winga e kaunga yeski a kongo. Au mea ia le e whai mai le whiau pa ia le atua ia te tātou whanau o le atua. E te tau a ia te tātou on tātou mataala I mea uma. Mai ia a mio le lei, mai ia lofa I tangata ese. Lofa I members fogo le ka le sia. Aia ko lau sau kangata, ia haru iai, kan ngō iai. Amene. Alofa I tangata ese. Ese o tākou mangaku manatu la wona le atua. So se kaimi e whale me ngaka whaupongo o le whale o le atua. E pa ai e ele au ona le atua. Amene. Aisea, lai nau lo na nganga I nei whaaloi. Amene. I leo se mea I kumwale loku a I e whaau ngā ia nau lo na loto. Ina ia I loa e ia o e whaifau o ia o tangata e amio le lei. Amene. O le alofa I tangata ese. Mai o le mawhai o na o atu le upo le atua. Una winga o le whaifau e tauna a o le upo le atua. Se whakau mai la whai po e koru whaman mori.
Ia famai le strata in tele le wina na ka ko ia ka ku le ngu wina a pi ole ka umai i le fiong pa ia le tuo vai tau ia na le wina i a mele ka ko ia ngi yo stan laka male male mila me ia ka ko ke ngoi vai kai mingi amene aka church ba ke ropesa ia lo kamba vai church ngai menga o ke pole. Praise the Lord. Mai leo sen tele le waina le se fastangata no winga o fai au e kaunga file mu ai ka mai kangaka ia maulalo loko fai au amene so se kaimi ai fai se mako fongo au yai popea soifua o se kangaka yanga malu amene po le ale lu nga le fongo pe oso mai le finge ingofo ngofo fai au amene anga malu e loa tangata e longo fia nga kai poko e anga malu amene ar nga kai fa mawalunga ia dala me o ia ele ia se kofi amene au le fai mai e tau ia te tatou ona na oni i tatou man yo loa le sila mea so skangaka saulelo ia makalau lima amene so stangata e vema mai pikopo pe stangata e vema tai ia matalau au amene ana famei leo stangata e manu yolo amene lafo o mele vai e sau aso ko mo mai amene po le ala vale kelo me lafo tono lotu ile o stangata manu amene a o ke me vala mai le ku ka ku keo le ka ku deu man kupe ngalo suki pa e por suki ruri kelma oi fai ke gire fa la inga yo lo mingo seo fai o fa la inga lo inga ka lo fa au le fai mai le fianga pa ia aua ta tu te manu yo lo amene o me al palangi ka vale sau I la ku o amene ale e fa tu sa ia le apostolo Paulo le tangata nau le kopo o tangata e mafola ona au amene le mfaianga fo ia kosi se lima spu kala se si po se kala ile pe afai o kele alofa ia amene au tangata ia au ona le tua e alofa so ses amene praise the Lord me foi nga fa ka alofa ko ka kala si fa ro ko ma fa fanga lo lima au fo e mer ngaka le ku pe aki amene ile mangu yo loa praise the Lord po le ala per kele o ka ko pidi usoi a mafolo tatu au kaku baba ia kule ma ngai o kaku fasa amene ne sile me lu ia kaku kalesia ia kaku nau foai amene failo sfuai me uma tatu te faia e ati na e le finangalo le tua no winga ile tatu tangata man yoloa amene ole lava lo fasoa se a sawale atua fa kumu amene a fai ke mangumang ya kai Yasua praise the Lord ai manga yo kelele fa kusanga le apostolo Paulo ilo na tarifa le ngango Timoteo ya uoni ave o metanga man a le se fa ta inga le mo tatu e kalesia ya uoni o tatu man yo loa a fai mai anga malu le finau o stangata le finau ole mata pe e tupe le sila le me kel le ngaka e afainga I mele me ole maka pe e kupe amen praise the Lord anga suskangaka e avema e popo posnata e avema tai ya aua ne nau tupe ele le tupe ai alu lo yelo ya ke le aka wa afainga mele praise the Lord ke le foi au afainga mele ika ile kale sia kuli le fa aisia wa ai kupelo amene
ai fa kai ka ko ka si ele o happen ai da me ai sia ngol nga kai e loa ma fa nga kai loa I loa le lona vala awina a vea oe ma e kopopo oe o stangata tai o felava mele tai mai ai ia awani a vea oe ma tata man praise the Lord a e mangu e ke oki anga ke mangu amen praise the Lord ai a vea tatou ma tangata le man tupe nungo winga e le fa pe e la fa yak fo ngale ngambai umale ko kupe ai o ko ngo fa fle ai amen praise the Lord take care your family amen ale leilo wainga ele leifo ngaruenga ngale atu amen ale leilo wainga le leifo ngaruenga ngale atu ai afa le tonu tatu wainga ya fa le tonu fo ngaruenga ngale atu praise the Lord iskaka ale losi kupe ya wa fikolo se mai ase ka kula sa mo le fa penga tangi fa tanga yona lima praise the Lord ai se ala mai le tuar fa soa mo tatou una winga ile tau ona tatou man tupe mai o le pulea I lona lava a hinga mai o tanga tai lo pulea lona ai ma ngai kele le mele praise the Lord ye loa oi ma pulea lo ai na pola fana wai le sa nga ke ku ko I ai esen me o fanga amen praise the Lord wa vai la o le mele o le face ele o se me fingo fi kele me ke asai pe a fai o oil tangata la te fa maoni me I o tau mai le fiong pa ia le tua ia te oi mau e te tau an tatu ke ai amen ai sa foi like tono nga wenga le tua le o oil tangata lima ma fola oil tangata foa praise the Lord amen ele lo ele sin me la fo ele si alai lo le tua praise the Lord amen praise the Lord ele lo na fai awa mar ke ku pelanga ke lo praise the Lord au ka ko ia la fo med vai mene ya oni ve ta to matangata man praise the Lord mai ole su sta mai ai ya te ia lana fa nau praise the Lord e faias fankar mele amen faias fankar praise the Lord e taua ona usi sta ia tatu fa nau ya tatu amen tatou yo tatou nau le ia fiong pa ia le tua le o toi ti ma ia tu da fiong pa ia le tua a nau fia ve o me kopu ia taua na e tau si le me ia amen no winga e tau na fa longo lo wainga ia oi amen ta fon fa longo lo wainga ia cha praise the Lord amen o le kaimi mo mua ka wang le fainga lo wainga ale le la makanga ele le e uma le luola la le ya angala le la makanga amene pe oso mai or finge oso mai lunga ka maloa oi sau ka ai e loa pulea lu ainga anga le mele finga tai tono tangata tono le ainga ole atua ele loa tangata tai failon ainga praise the Lord amen nuinga o tātou wa tangata lava finau pe le atua e iai ale taimi o le atua po le ala wa whainga tā le fine o la whainga tāta maloa e iai ale taimi praise the Lord tātou wa ia na tutom whasusu au le atua sau whatupu le atua sau whatupu amen praise the Lord luna winga i tau on tātou pu le lava tātou ainga e leo smea whaingo fie lo le vea oi matai it is me fengo fi ai tau ya te oe ona vea oe matangata nau I le favor le kopo fa mai o le moni le nei fai nau se tasi I le favor le kopo e mana o ia ngā ruenga le lei
no winga e tau o ia te oi mau on tātou nau iai se sua lau tusi a Filipi mo fai mua. Filipi mata mo fai mua i le tanoa iai Paulo ia Timoteo. Fai o maua ia oi maua o Paulo Timoteo o auna a Yesu Kiriso. O le we ois Filipi. Toma e kopo matia kono. Pada fo koe fa mangaku ma ile apostolo me ia lua. O ki akongo ma le kopo. Amene. Le fo te fa manatu ma ia le tatu tal no ia tatu tu faitau. Ila lo ifo la fa i koe balu na ka u meti akongo. Amene. Ai va ai le ia i me ia saulunga kaka e faife au. E kusa le ia ma mele fa i ki akongo. Amene. Praise the Lord. Tangata le manu i oloa, tangata tasi le ava. Le ka koe whaikau kai whai poe valu le i lalo pe ava pe mo so kaimi ero e ki whaikau kako i lo ainga. Wa a whai e le i loa e se tasi o na pule i lo na lava ainga. Pe whape whea o na tausi e ia le ka le sia le atu. Wailan maa ngai o le mele. Praise the Lord. Amene. E kau o ngā e loa whailo ainga e kau whainga e loa pulea. Praise the Lord. Koe wha mangako ku kako a uso ngei e fiafi. No ngā winga e tau ana o na pulea e tātou. Pulea e tātou ainga na wha manatu ale upale atua i ate oe mau. O mea lava e leo ni mea fau. Amene. O mea ua ngai wha alongo mo moe e alo koe wha mangako a fwoi ngei e fiafi. Lela umar kausanga. Wa mai lo ainga ngei e fiafi. Amene. Kat kongu ngai selau pesenge. Amene. Angale selau pesenge kere sa fai mai. Amene. Whaftai atu tātou auso le. Sangisangi man nei e fiafi tātou te whalongolongo le a fiong pa ia le atua. Ia whai kamar whai poe whawha marimori. Whai poe lima ia. Pe whape whea ona. Mene, wailan maa ngai Nungo winga le wha mangaku mai a tātou, tau e a te oe mau i whanau o le atua o na ai kako ainga. Praise the Lord. Aua te fiu o tō turi, aua te fiu o te talo, tau pē i luma o le atua lo ainga, e ia le taimi. Praise the Lord. E ia le taimi e fulitua mai e a tātou whanau, o whelava me o iai, whai lava la mukafa i oi, o le talo. Amene. Po le lava le leanga o tātou whanau, po le leanga lo uso, e ia le taimi. Amene. Praise the Lord. E ia le taimi e tuai mela i nau iai, asia ngalai e kiki ka koule upu i le tua i tātou whanau. Una winga. O te whiu ngofie. Amene. Pe whai aku kala kangaka ia oi lo ainga, kaloa oe, e kia lofa lo ainga. Praise the Lord. Pe o lale mai ngai e mau ai. Talo pe. Amene. Praise the Lord. Tau ia ti tātou o na tātou i loa pūlea ia tātou ainga ia. Kaku le loa pūlea. Whawhelang kako mai pūle le kālesia le atu. Nanga iei mea whapenga kupu i kongo i kālesia. Whai aku le whaifi au alau oso mai fi. Amen. Praise the Lord. Esa, ele take care le whaifi au longo lua. Amene. Whapena foi tātou whanau. Praise the Lord. O mea nā tu tupu i o tātou o langa au auna ma tātou papa ai ai. E toi ti mai ai o tātou o langa au auna i le atua. Amene. Lona winga e tau lava ia ti tātou ona i loa pulea o tātou ai. Amene. Ia base kako fsit.
Kia ka whai kaumara whai poeongo ia. Mene. Lesi le mea wa whai ngai telo tangata nau mele a whai au. Praise the Lord. E pia o whai aku ele iloa te kia le ainga. Au mai lai tono ngā luenga le atua. O nā whai ngai le. A whai ngai ka māloa. Ia pe a whai ngai for the thing. Amen. Praise the Lord. Ko ngā mea whai ngā vai a kua lau sa whai ko. Pe ia o au la. Ele iloa po le ale winga. Ele iloa po le hai kuaku o kenge la sa bani mai. Kuaku o ka māloa la sa bani mai. Mea ngai e o tono ngā luenga le atua. A whai na mai ai. Praise the Lord. Amen. Ia nge vai kai mi. Pe kai lua me nguke kai lu korku ku la su al kenge les. Amen. Kai masinga o la su. Ia pe kua ia ala mangai. Amen. Aure va ia ku lole ala mangai mai folinga pa ko e le le. Ia le umia a fai. Le fai mele fiong pa ia le atu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ia e loa oi pu le lo hainga. Praise the Lord. Amen. Me ngai fai ngai o tatu langa o na tonu nga venga le tua o nga kwa ile o le lok. Ko e fai te a. Ni ai ila ko e fo fe o oia. Amen. Li te ke o lo hainga. Praise the Lord. Amen. Anga ia me kaunga whair ka malo finge e kaunga ti mai pelo no langa au ona le tu. Fa pena futa malo. Praise the Lord. Amen. Te loe fa pena tatu e ma tu te kia le tatu ai. Ai fa mai ne te ua pa u tatu le i mai le te Apollo. No winga e fa pena te le an nga le tu. O le kupu menga. O le ala valo leva i tono ngā ruenga le atua. Ia te me malu rua e lo loto. Praise the Lord. Nangor ki Apollo e vave i olanga. Ang filosofia ia oe. Amen. O le ala vale lo poto malo wata mai. E ia kai me e sawar ki Apollo e whareanga ka ua. Amen. Alai sau, alai kua ku oe. Ole upu moni le ne. Praise the Lord. Satani arwese o tua. Amen. Una winga e tau ia te tātou ona tatu au hao pei tātou ainga. Engo te kā ua leo mele o le tangata e nau le mele. Wha pēru se mea whaingo fie. E i le whaingo fie. Amene. Ai whaitau o tue le lisi le sau mai lunga e tau le whaipo e fitu. O le makua ke lea. Amene. No winga ele se mea whaingo fie. E maua e makua whainga oe. No winga e tau ia te tātou whanau o le atua ona ti mai peo tātou ainga. Amene, vea o tātou ainga pe oni tangata e whapenao na wha mania mai e le atua. E feso na e whawhai pu sifun matasi ma sifun malua. Mai na ia tu ina mai foi nisi e whai ma apostolo, o si foi e whai ma perfeta, o si foi e fola le tala lei, o si foi e whai ma wau. Kuna winga le fuko e kau mai e ire le kopo. Amene, tangata leo ma moi o le kopo na. Praise the Lord. O awao lona winga o awao po kangaka e loa awao le upo le atua o awao ia e tau tātou e whapena o na latu wao i nātu le upo le atua. Mai whai po suma lua, mai ina ia whaatua to ina aile le aupa ia lātou te whai ai ngā luenga ale au ona na ia tina e ele tino kiriso. Praise the Lord. No winga o le mea alofa lea, ma le mea alofa lea, winga i tufa atas. No winga o tātou wati na e ina ele tino kiriso. Leo o tātou mai fo nei e fiafi. Tātou whanongolongo le upo le atua, e tawe e ati tātou ona, tātou ngā lue. Tātou o ona pēr i ngā luenga le atua, ina ia tātou loa leo se mea whaingo fie.
Praise the Lord. Ele se me whaingo fie lo tātou o ona ele atua. Tito na mua whai poe fitu ma whai poe valu. Tātou su e tātou tus. Tito. Therefore koe kau mai e tusila Tito. Le kopo whamai le stangata e mtau le ngaina. O ia a wā o le au ona e tausi mea a le atua. Therefore toi tau mai e i tusila Tito. Le ngā ruenga a tangata o le pikopo po le whaiva o le pikopo. Lono winga o tangata e tausi mea a le atua. Ese la ma taitai o lau tarvou. Ese ma taitai o le anga sa. E lei e tu tasi al melea. Amene, le nau nau ia le fiong pa ia le atua, ina ia wha amatalatala ili mai a te tātou le winga moni lavo tangata e a bea mai kopo. Praise the Lord. Amene, ke ua le saingia e whaifi au lau kusi a sau ia ke au. Io la mea lau saingia i fua. Amene, a le saingia e whaifi au ke le saingia fua. Amene. Praise the Lord. Nge whapera o se whaifi au ori a le alo whare. Nga lai loa whaifi au mena ya whainga. E pe karangoa fo ia ki o le mela ki a whainga. Nuna winga e tau ia te tātou ona tātou nau nau. Whapero le nau nau o le eile vai tawhi whapena huta tātou nau nau. I le atua malon fina ngalo. Ina ia vea i tātou matangata e tau le leia. Ia le stangata fo i e intele le waina. Le se whasitangata, le stangata e manu manu i oloa. Mai au le alofa i tangata ese. O le alofa i e a mi o lei, o e whau tautsa. O e a mi o tonu, o e a mi o atua. Malele ngau ia. Amene. Whaifi au e skaka e ula vale. Amene. Whaifi au e o tangata e ang malu. Tangata e loa whailo na ainga. Tangata e whapena ona tausi i mea le atua. Leo tangata e manu manu i oloa. Praise the Lord. E resi whato a lotu. Ni whawheteina lo na loto. Lesi lea mea mwamor kaka e kūro o whaifi au. Sa vari o maso rā kou. Re whai mai, e leo skaka whawheteina. Amene. Praise the Lord. Nungo winga e kau kaka e leo skaka e whawheke kaka e maulalo loto. Nungo winga o tangata i loa au auna i le atua, i loa au i le finangalo le atua, e te taula i a te oe mau ona vei tātou ma tangata tātou te i loa me te tau on tātou whaia. Mai te tau on tātou whaalongo o ia i a te i lātou. Mai aone i upuleanga ina fo i oe. Ka whai kaula whai poe valu te a kono. Me? Leos tangata e whaangungu tulua. Leos tangata e manu manu i oloa. Nungo winga e taun whatoi ina. Praise the Lord. Tangata e vema ti a kono. Leos tangata e kerengi lau lau whaiva se kulo. Kasia. Amene. Leo winga ngā leo pole atua. Leos tangata whaangungu tulua. Eser kala e whai a yungi. Eser kala e whai a kawika. Amene. Lei e kauang kasi pelau kala. Amene. Ana o lefa mele e tafiong pa ia le tua. Leos tangata whaangutu lua. Amene. O ye luang yang nguku. E kasia. Amene. Kasia ka ko nguku se kulo. O lefa mele e fiong pa ia le tua. Mai leos tangata whaangutu lua. Praise the Lord. Tangata e veama, e kopo po tangata e veama ti akono, winga o tangata e fia nau pe le atua i te miuma. Fia e whaalongolongo ma, usi stai le upo le atua, i mea na te whaia pe o
mea fo i lātou ti papa ai ai o tātou mata i tono ngā luenga le atua. E toi wha malo si ai tātou. Praise the Lord. Amene. Yes, kako fsiri. Yeah. Ke no ngau ko fia o fale. Yeah. Fa umai fo itka ko aonga. Ngai desa o ngau ki songa malosia kwai a vai o ko. Ai fa tai ne fiafi mo tātou ainga tātou fa malosi mai tātou ang spaia ne fiafi. Tau ina ia fa manuia le atua ia te oe. Lau taim fo wa sawa ne fiafi. Ya, ia manuia fo tātou fa amuli. Talo atu mo mātou. Is fo ia atu fo i lewa yaso. Ya, fa penao na tō talo mo mātou. Ia mātou talo mai fo i mo tō fa amuli. Na ia fa penao na i pele anga leo le atua. Mo le atu lau fa fitai tātou ausa fa malosi mai ne fiafi. Ia tātou waonga. Ia fa amulia te lava le atua ia te o tau. Ia, tātou forfolanga ia na ole maftanga tama e tātou pese taia o i laspale. Le, skonga, ia. Whailal pese alau e aku tai aulung. Ia, whamunia lava le atua le aso tama. Ka pewhenga ko mea kaiao, alo os whangau kaiao. Ko i kuulala keke. Ia, whamunia te le lava le atua tātou auso. Si foi mainga kufala ka ko keke. Kaya lo os pangau mangkua mai au pe kaya wa koilo ons fumaleva. Mene kaya ons fumaleva tau sanga pa tai le tua. Na foi malona nga leia jau.